Thusig mé gimmert maint ar bhí mé thart ar 8-9 agus inis fiú láir bíam comhar bís ag gimmert chluthe sra seolsreach agus bhí mé gimmert chluthe Craobh Sinsear os cóir sé nó 7,000 duine. So is mis Phádraig Fhearghail imreoir amant leis Na Gaeil Óga. So bhí an amant ann ar taobh maithair agus is cuimhin lumsa an céadúir thug sé commandúm agus just as sin a roi just hit mé rá leis an sport agus gach lá bhain mé tanmh as just a bheith ag cleachta na scialna bunúsach agus an sin dul amach ar an barc agus na scialna bhí a bhún ma atharlum a haspáint don lucht féigne agus just hit mé rá leis an sport ar as an náisiún. So thusig mé gimmert le fearna nar bhí mé faoi Phádraig agus just tharla sé bhí fear an mhaith cáilíslum. So bhuail mar Craobh faoi Phádraig faoi Séadaig iar-imreoir agus bhuail mar an Craobh faoi Fotheidil faoi Ghaelchlub. Stop mé gimmert le na fearna cúpla bliana chun bhí postfáilte go mlá clé so bhí an taistil hí nómarcha taistil. Ba gach an Craobh CLG sa tíre bhíon féin éolacht ann agus féin éolacht a bhain leis an trálas atá a gceist. Na Gaeil Óga bíon a féin éolacht sin bunathe ar an Gaeilge agus tá sin bhhad níos thabhairt domsa ná inar eile. Is tócha an spruc gearrtáimach atá goin a bhíonn ciún ná chun a bheith mar an céad ar an amant lán Gaeilge chun an Craobh a bhuachaint mlá clé. An spruc fádtáimach páirsanna atá gomsa ná go spreagaí muid clubna difriúla timpeall na tíre chun club lán Gaeilge a chruthú agus an Gaeilge chuirc an céim an bailach sin.